Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni Nu Catholic pawlpi in ah Innkuan Siangthote Pawi ci-in ah Innkuan Siangtho Pawi hong bawlsak hi. Holy Family. Innkuan Siangtho i cih in ah kuate hiam cih leh Topa Jesu tawh, Tonu Maria tawh, Joseph tawh amau teng pen Innkuan Siangtho kici hi a, eite khat ciat zong, innkuan kim ciat zong Innkuan Siangtho i suah nading deihna tawh pawlpi in ah hih Innkuan Siangtho Pawi hong bawlsak ahi hi. Tua ahih manin ah ei thuzuite innkuan kim ciat ah Innkuan Siangtho, Jesu, Maria, Joseph te bangin ah Innkuan Siangthote i suah zawh nang hanciam ni. Tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 2 a neu 13 pan 15na le 19 pan 23na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh Topa Jesu, Joseph tawh, Tonu Maria tawh a galtaina thu, a neu lai pekin ah a galtaina thu i thei hi. Herod kumpipa in ah Topa Jesu that nuam hi ci a theih ciangin kum 2 nuaisiah naupang teng a thah ciangin ah vantungmi in ah Joseph kiangah kihilh in ah tua panin ah naupang pen paikhiatpih in a cih ciangin ah amaute in ah Egypt gamah va tai hi. Hih thu i et ciangin bang phawk ding i hi hiam? Mi siangtho Joseph i hoihna phatnate i et kul hi. Amah in ah bang hiam cih leh readiness ci-in ah Tonu Maria ading le Joseph ading, lam khat panin a zi le a ta adingin ah a kigingsa in om den hi. Vantungmi hopihna a zak ciangin ah amah in ah thakhat thu in ah kithawi pah hi. Dong tengtung nawn lo hi. Lungei nei nawn lo hi. Tua in ah i etteh theih dingin bang hong lak hiam cih leh, tu laitakin ah innkuan kim ciat haksatna thuak kisa mahmah ding hi hang. A diakdiakin ah tu hun sungin ah galtai zong mi tampi i om hi. Innkuan sungah pa bel in bang cih ding, ngaihsunsun nawn lo ding, sem ding hi ta hi. Ngaihsut hun om a, ahi zongin ah i sepkhiat ding om hi. I sepkhiat ding hun a hun lapin pa bel in ah khensat in ah i sep kei leh a kizekai ding hi ta hi. Tua ahih manin ah Joseph in zong vantungmi hopihna a zak ciangin ah thakhat thu in ah mang pah hi. Tua ahih manin ah ama i Pasian thu a manna hih lai mun sungah kimu mahmah hi. Ama i kupai ci ni, ama i a ngaihsutna tawh bang hih ding ci-in ah planning ngimna nei mah ding hi. Ahi zongin ah Pasian ah hong pai ciangin ah ama i a kiginkholhna teng hemkhia, ama i sepnop dingah a gelkholh teng hemkhia in ah Egypt ah va taipih pah hi. Tua pen ei innkuan sungah nu bel pa belte i sep ding a thupitna tua ahi hi. I tate ading planning tampi, ngimna tampi i neih hangin ah Pasian thu tawh i nak leh tua teng nusia in ah Pasian deihna i zuih ding pen nambat khat ah i koih ding, tua etteh huai mahmah hi. Tua khit ciangin ah amah in bang ci hiam? Ei leitung mite mah bangin ah, tu laitaka nupi papite mah bangin ah Tonu Maria, Joseph te haksa ding hi. I gen ciangin ah a baih tawh kibat hangin ah galtai cih khawng pen a baih hi peuhmah lo hi. Topa Jesu, Tonu Maria le Joseph te in ah a na sin khin hi. Tu-in ah ei kiangah lettuih, ei kiangah a taktakin a hong tung hi ta hi. Tua ahih manin ah en zong Tonu Maria le Topa Jesu, Joseph te i hehpih thei tuam ding hi, a haksatna. Tua ahih manin ah amaute in ah mun khat pan a taina bek tawh zong a kicing pah hi lo in ah, tua sungah nek le dawn ding, silh le ten ding ahi zong a kisam tampi om hi. Tuate khempeuh pen Joseph in ah a sem ahi hi. Tua ahih manin ah innkuan sungah pa belte in ah bang cih ding, Pasian thu tawh kisai in ah launa linna om loin innkuanpihte le tate ading, kha nuntak nading, pumpi ading sepkhiat ding pen kei tavuan hi ci-in ah etteh ding kisam hi. Tua khit teh Lai Siangtho masa sungah tate i zuih ding thu i sim hi tuni-in ah. Tua sungah bangci a pa thu a mangte in ah khansau ding ahi zong, nu le pa thu a mangte in ah lawhpek ei Zomite i paunakte zong in ah, nu le pa thu i man ciangin ah i ngah ding thupha tampi a omna zong Lai Siangtho sungah i thei hi. Ahi zongin ah nambat khat ah i et dingin ah, Nu le pate in ah tate tungah tavuan i ci hiam? Papite in ah zi le ta vak nadingin ah tavuan i ci hiam? I ngaihsut masak kul hi. Ei lam panin ah i kipiakkhiat mahmah kul a, inn panin nu bel pa bel in a tavuan a ci tak ciangin ah a tate tung panin ah thupha ngah kik pan ding hi. Tua ahih manin ah inn pan nu bel pa bel in tate tungah tavuan ci lo hi leh tate tung pan bang lamen ngam nawn ding. Ahi zongin ah lam khat panin ah tate dinmun a omte in zong nu le pate in ah theih lohna hang tawh ahi zongin, thadahna hang tawh ahi zongin, zawtna hang tawh ahi zongin tate tungah tavuan ci lohna a om khak leh zong tate in ah nu le pate pen itna tawh a tawntungah thu man ding a maisak ding kisam. Pasian deihna tawh a kilehbulh ahih leh bel man kul lo. Pasian deihna tawh a kituak ahih nak leh nu le pa thu man ding, tua pen a thupi pen hi. Tua ahih manin ah innkuan khat sungah i nuntak ciangin ah tuni in ah Misiangtho Joseph le Tonu Maria te, tua khit teh Topa Jesu, hihte i kizopna i et ciangin itna tawh a tawntungin haksa hi bang hi cih lungkhamna, patauhna tampi om ding hi mah taleh hangsan takin a sep dingte sem ngam. Pasian i sawl bangbang hih mun pan paikhia in a cih leh paikhia pah le dih. Tua khit teh Herod kumpipa si khin hi, kileh kik in a cih leh kilehpih kik hi. Tua ahih manin ah hih Joseph in ah hih bangin ah itna tawh Topa Jesu le Tonu Maria na pattah manin ah tuni in ah innkuan siangtho pawi limtakin ah bawl thei i hi hi. Tua bek tham loin Tonu Maria mahmah in zong a tapa Topa Jesu adingin ah a kisam bangbang na pia in ah itna tawh na hih ahih manin amah pen a ettehhuai numei khempeuh lak pan a ettehhuai pen nu ahi hi. Tuni in ah Tonu Maria zah in ah a ta tungah itna tawh, hehpihna tawh a sem zo nu le pa leitungah kuamah om lo ding hi. Tua ahih manin tu in ah Christmas sungin ah bang kigenpi pen hiam? Topa Jesu suahna kigen hi. Topa Jesu sisan tawh tatkhiatna ka ngah hi, gupkhiatna ka ngah hi ci-in ah ei Khristiante i ki-angtanpih mahmah hi. Ahi zong tua sisan hong paina koi pan hiam? Tonu Maria sisan pan ahi hi. Joseph a pa lo hi. Tonu Maria i sisan sung panin ah Topa Jesu hong piang hi. Tua ahih manin ah tuni in ah gupkhiatna i ngahna Jesu sisan pen koi pan hong pai hiam cih leh Tonu Maria kiang pan hong pai hi. Tua ahih manin ah eite in ah gupkhiatna i ngahna Calvary mual tunga hong luangkhia tua sisan pen Tonu Maria sung pan hong piang masa hi cih phawk in ah Tonu Maria itna zahtakna nei ni. Tua ahih manin hih innkuan siangthote pawi ni in ah eite in a diakdiakin i nute i it phat diak ding zong kisam pha mahmah hi. Eite i si sung, i sa sungah i nu i sipa hi cih i phawk ding kisam hi. Tua khit teh Topa Jesu a pen Joseph i sisan pa lo hi mah taleh Joseph i itna, hehpihna le a mai a huhna tampi tak kihel in ah a makaihna tampi tak kihel hi. Tua ahih manin tuni in ah ei papite leuleu in bang ngaihsun ding hi hiam? I tate, Joseph nangawn in ah ama i ta taktak, a sung pan a piang ta taktak ahi lo Topa Jesu adingin ah hih zahta in ah sem zo ahih leh tuni in ah inn mi papite in ah nang i na ta taktakte adingin, na zi taktakte adingin bang hangin ah thadah lai ding hi hiam? Ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin ah sep ding bawl ding a kilawmte khempeuh inn mi papite in zong limtakin ah i sep ding kul a, inn mi nupite in zong i tate adingin ah i sep kul a, Pasian thu tawh i pattah kul hi. Tua bek tham lo-in ah tate in zong i nu le i pa i zahtak kul a, hih Jesu, Maria, Joseph te innkuan siangthote bangmah in ah i nu i pate it in zahtak ni. Tua bek tham loin eite i kha adingin ah i nu le i pa hi Joseph le Tonu Maria pen i zahtak mahmah ding kisam a, amaute i hoihna phatnate zong a tawntung i etteh ding kisam hi. Leitungah mi minthang, numei minthang tampi om a, tuate khempeuh in ah Tonu Maria khekhap a ban zo kuamah om lo. Tua bek tham tuate pen mi siangtho zong hi lo a, mawh nei mite vive hi. Tua ahih manin tuni-in ah innkuan siangthote pawi i bawlna ah Tonu Maria sisan siangtho ahih manin Topa Jesu zong hong siangtho a, tua in ah eite gupkhiatna, tatkhiatna hong pia hi cih phawkin ah innkuan siangthote pawi i bawlna hangin nu le pa zahtakin, nu le paten zong tate it in, taten zong nu le pa zahtakin ah Jesu, Maria, Joseph-te innkuan siangthote banah i nuntak zawh kim nang hanciam ni. Tua bang zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.